Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tiqkawv lof-aer caw tae lefhaw ma. Ngar heulof-aer noeqduq taq-euq ma. Muiqdzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq heu khoertav tiqkhaer larkhaeq yawdaef bidaef laf ngae, jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr, aqdui nae mr-euq gar-anr nuikhanr shir-eu jeq muiqdzaeq mae. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr pyurshuir myawqganq bif nar, guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, yawqha nae mr-euq gar-anr laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu ghaq tsaq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr laqkhaq caer-eu jeq bif of naeq-eu mirnae, yawdaef daef-eu aryamq nymr gar nuikhanr shir-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biftaq-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Mqdzer mirdzer tuvgar keuvni kakhof-eu jeq ya-eu gharduq, aqcawq tsawrjeuq-anr byanaeq ni nawq-anr yawshaef bipyeuf ma. Aqcawq tsawrjeuq khoerdeuq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caer-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr jaceuq-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yif ni tserdov taq-euq tsawrhaq deuq jan-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq yawqgar navluf gaqdoe ir-eu mae. Aerkhawf, meuq lafkhoer aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq hawr-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu myavpyawq narmaer jav-eu aqcawq tsawrjeuq yaqmiqzaq deuq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-anr nuima paer ni, Yurdav tsawrhaq deuq kawv-awr, aqyawfnyaf-anr bikhaeq-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr nae bitae dzae-euq mae. Khoermirnae, ghaqkhaer khoer nyiq ghaq aqyawfnyaf-euq aqkuir paeqyaq-anr laef-eu khaqlaer aqyawfmaf-anr sawvhar naeq yaf-awr, Irgawrnir meuq-anr le-euq mae. Aqdir-awq meuq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 3 hawr-eu 12, yawhuiq 5 yawnyir 3 hawr-eu 12-anr keuvni hawsher. Heu-aq, guiqlanq huiq-eu garkawv mae. Nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq pyeuf mae. Noeqshaq noeqyanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sharlar taef-a. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawfmaf yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Nawmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khaeq-eu khav-eu maqngeur gar keuvni, ghawqmya jeq ja bu ja doer-eu heudeuq-anr nawmaf yadaq ngae, guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caerdui dui-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq huiqdui dui-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daefdzeur jawrdzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq dzeur yaf-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taq-awr daef-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-eu jeq-aq, aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka le-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef le-euq arpoeq khav-eu cir-anr dur-eu mae. Heqlaqmoq gawqjawq-anr gale-euq ceuq, yir-oq gawqdur khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-eu jeq khoertav, mqmaq maqbyav zarzir yif-eu guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer caer-awq. Nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf, aqyawf nawq-anr biflaf taef-a. Nawq-euq daefjeq daefkawv dawqtawv Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr daef ghae nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae taef-a. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr nanrghanr lof-aer bibya taef-a. Nawr nuima ghawqmanrni taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqtawq. Aqcawq daefdzaq gar taqnoeq shaq. Yawhaiq jeq mr gar myav taq nar, nuima paer-eu jeq biqdzae-awr, nuima huiq-eu jeq lavbyov-awr, khanqlanr-eu jeq taqpar bi-anr, nawq-anr lavshaq-eu jeq taefmae. Khaqyo tsawrhaq bi taedzae khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr dawq-eu deuq mirkhanq ya-eu yawduq baw mae. Ngaq-euq saflar jaqdaev dawrdaev-awr nuikhanr shir taef-a. Khoernar, nawq-anr jaceuq-eu cardawq laqkhaq tiq caer ngar car ma. Ngar yufya-anr yufluf ngae, ngar nawq-anr noeqmawr-eu ma. Ngar uqcif mirlan-aer nawq-euq garkawv sharnoeq-eu ma. Nawr ngaq-anr aqmyanluf ngaeqghae dan teq-eu mirnae, nawq-euq aqdanr narsmr uqmov laqkhaq caer-eu cardawq ngar car-eu ma. Ngar nawq-euq dawqpae tan urlar ngae, nawq-euq aqlaf ngaq-anr byacuf-eu mae. Lar-awq, aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqdui-anr khawpir naeqlaf-euq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer car-awr jaceuq kar-eu. Guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi uiqler-awr, laqkhaq tiq caer jaceuq-eu cardawq car kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer dawqtawv khoertav baoq huiq-eu Sanqpaq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, aqyawf maeqshi laqkhaq ya caer-eu mae. Aqyawfmaf laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr car-awr jaceuq-awq. Mqdmr-anr jeq-awr canluf-eu ghaq-anr cardawq car-awr ciqhuiq ciqmanr naeq-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr Sanqpaq Miqyaer mae. Aqyawf maeqshi laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar keuvni laqkhaq caer ngae Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaq baq ngae, nuima cawv ngae, saqyanq nargawr keuvle ngae, guiqlanq shar-eu garkawv deuq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae saqyanq naf-awr nuinoeq shaq-eu maqjir nya ta. Ngar Miqyaer-anr noeqtmq-eu ma. Ngaq-anr kakhof ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr par jaceuq-eu ma. Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, shaq-eu yanq-eu aryamq lafkhoer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, mirtsaq tanqkhawr nyaelar-awr, gawqjawq deuq iqmalavshav dawqdan byav-anr jir khawf, ngamaf maqguv. Nawr khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-awr, tsawrhaqzaq deuq khawf nawq-anr nuima tsaq taef-a. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Tiqjanr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq kharshar ngae, nawmaf mawf-eu lof jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba naeqlaf taef-a. Miqyaer nae noeqtaq-euq aryamq tsaqlar ngae, aqcawq-euq khoertav nawmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nawmaf nuima nanqyuni taq-awr, nawmaf noeqshaq noeqyanq-eu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf-anr ngaeqghae bosav luf-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer aqdui ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar maqguv. Aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu lafkhoer, aqyawf-euq gawqyoeq hawr-eu dacuir aqdui-anr nuisar biya-eu mae. Noeqshaq noeqyanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sarlar taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr byaerdzae-awr bi shaqyaf-eu maqngeur. Ngar nawmaf jawrgar par ghofle ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer mrluf mae laer aqdui siqnya-eu ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr 4, yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr 4 lafkhoer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqyawf-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda pyeuf-awr, yawqjeq navluf ngaeqghae dan teq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf nae bif lef-eu ngaeqghae dan teq-eu jeq-anr aqdui ghoe-awr, shaq-eu yanq-eu yawqjeq navluf-anr yatanq puq-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui ngaeqghae dan teq naeq nyani, aqdui yatanq puq-eu shaqyanq dawqtawvluf lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae dan teq naeqlaf-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali hawr-eu aqmyanluf nuima khaqduq ni ghae-awr noeqtmq-eu jeq lafkhoer yifnya-eu guiqlanq yawdzanr biflaf-eu ghaq pyeuf-eu, aqdui-anr gaq-eu Aqda Miqyaer, aqdui yawmuiq jeq mrnya sharnya ngaeqnya tmrnya ni ghaq bif-awr, aqdui-euq nuima zifdan ni javnya ni ngaeqghae luf-ur. Aqdui-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr daefghae nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq nuikhanr mrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngar maeq-eu dawq heu Miqyaer-euq dawq nga lor, ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr maeq-eu tsov-eu nga lor laer tserpav geuf nya taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer aqdui jawr-eu garkawv hawr-eu, aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr aqyawf guiqlanq bif-eu garkawv yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq daefluf te laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, Kali gharduq daefluf ma. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer, Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali gharduq yadaef mae. Kali gharduq daef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, shir nar jirjeuq ya mae. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf aqyawf shifshawr naeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav-aer, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, ngoer-eu jeq hawr-eu nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav mae. Yawoer khoerdeuq dawqtawvluf byovjir-eu mae. Ngaq-euq iqbax dawqtawv aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, ngaq-euq nargawr dawqtawv aqyawf lavtaq naeqlaf-eu mae. Shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni, aqyawf aqdui-anr khawpir-awr, ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zifdan ni yawfluf ma laer noeq-eu tsawrhaq, aqgeu ghaq maqkaq maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Nawmaf murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqcawq nae maqya puq maqya mawr haw-eu jeq yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif duidui-awr, nawmaf maqkamq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Nawmaf khoertav keuvle-eu jeq maqkamq coer ni maqbi keuvle-a. Ghaqler ni ghaq bifnaeq laf-awr, buq-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf taef-a. Nymq-mr iqbax murjur jur gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr aqyawf ngaeqghae naeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq mawrdo khawf, iqbax murjur jur-eu jeq hawr-eu, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq dzeur yaf-eu mae. Lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu lof-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, aqmyanluf maqcaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Nawmaf tserdov-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr tserdov-euq mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr yawyanr lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer aqdui-anr sheuqur naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arlaqzaqshir maef gar keuv khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu deuq yawmuiq tiqjeq-iq maqjur-a. Nawr Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr yawmuiq jeq-anr mr-awq, shar-awq. Nawr yawmuiq-aer yajawr-awr, nuisar of-awr yawdaef yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer caer-awq. Nawr kharmawf-eu yawqjeq navluf aqyawf nawq-anr biflaf taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf-aq, aqdui khar loq-eu jeq lafkhoer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq bawle yale-eu guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq baq ngae, nuima cawv ngae, Jarlif heudeuq gui-awq. Jaceuq-eu sanqbof 55 yawnyir 22, yawhuiq 55 yawnyir 22, nawq-euq shaqzanq Sanqpaq Miqyaer jawrgar taq-awq. Aqyawf nawq-anr hawpir naeq taef-a. Miqyaer ur-eu lafkhoer, shaqzanq heu dzerkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-eu mirnae nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. khoertav, aqyawf yawqngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mrmawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr-awr zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq irluf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawqngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mrmawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr-awr zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-awr zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.